kita klik dulu gambar polisinya ini, ya. Terus kita pilih dia menu insert, lalu kita pilih action, ya. Di mouse kliknya ini kita klik hyperlink to. Terus kita klik anak panahnya, kita scroll ke bawah, slide, lalu kita pilih dia slide 2, lalu oke. Yang kedua, halo anak-anak, apa kabar semuanya? Semoga kita semua tetap sehat ya. Baik, hari ini kita akan belajar dengan tema cita-citaku. Subtema giat mencapai cita-cita. Giat mencapai cita-cita. Semua cita-cita membutuhkan usaha yang keras dan pantang menyerah. Bahkan terkadang kamu harus melakukannya lebih keras dibandingkan orang lain. Sudahkah kamu menentukan cita-citamu? Tentu anak-anak semua sudah punya cita-cita masing-masing ya. Tentunya kamu harus melakukan sesuatu untuk mencapai cita-cita tersebut, bukan? Yang bisa kita lakukan ya. Yang pertama, lakukan apa yang kamu bisa sekarang. Yang kedua, kesuksesan butuh proses. Yang ketiga, percayalah pada kemampuan diri. Yang keempat, jangan biarkan pikiran negatif menguasai kamu. Yang kelima, ingat untuk selalu fokus. Ya, itulah yang bisa kita lakukan. Bisa ya anak dipahami? Minggu yang lalu kita sudah buat presentasinya. Ya, jadi di sini kita akan membuat hyperlinknya. Ya, contohnya seperti ini. Seperti yang kita kerjakan minggu yang lalu. Siapakah aku ini? Ya, kalau kita klik dia gambar polisinya, dia akan terhubung ke polisi. Ya. Juga kita menambahkan audionya ya. Kalau Bapak klik di sini, ya, di mobilnya ini. Oke, Bapak klik dia nah di sebelah kiri ini, ya, paling bawah ini, kita akan kembali ke slide 1. Gambar yang kedua, Bapak klik yaitu masinis ya. Kita dihubungkan dia ke masinis yang ada deskripsinya sama gambarnya ya. Ini juga sudah Bapak tambahkan audionya ya. Kalau Bapak klik dia ini, oke, ini Bapak klik lagi, kita akan kembali ke slide 1. Bapak klik gambar yang ketiga, dia akan kita terhubung ke pemadam kebakaran ya. Di sini juga sudah Bapak tambahkan audionya ya, seperti ini. Kita akan kembali ke slide 1 ya. Yang terakhir Bapak klik dia dokternya ini, kita akan terhubung ke dokter dengan deskripsinya ya. Juga di sini audionya sudah Bapak tambahkan. Hyperlink dan menambahkan audionya. Bisa ya anak dipahami? Oke, baik, ini contoh ya. Kita ulangi dari awal ya. Langkah yang pertama, kita klik tombol startnya ya, lalu kita scroll ke bawah, Microsoft Office, lalu kita scroll lagi Microsoft PowerPoint. Minggu yang lalu ya, kita sudah buat dia presentasinya tentang presentasi cita-citaku ya. Jadi itu yang kita buka ya. Caranya kita pilih menu filenya ini ya, lalu open, dimana kita simpan minggu yang lalu ya. Bapak simpan minggu yang lalu di new volume D,
ya. Di sini ada minggu yang lalu Bapak buat namanya presentasi cita-citaku. Bapak klik dia lalu open. Oke baik, inilah mau kita hyperlinkkan ya. Sama kita tambahkan audionya. Tapi sebelum kita menambahkan hyperlinknya, perlu kita ketahui apa itu hyperlink ya. Hyperlink adalah cara untuk menghubungkan suatu bagian di dalam slide, file, program ataupun pada halaman web dengan bagian yang lainnya dalam bidang-bidang tersebut. Itulah pengertian hyperlink. Bisa ya anak dipahami? Oke baik, kita akan hyperlinkkan ya. Pertama, kita klik dulu gambar polisinya ini ya. Terus kita pilih dia menu insert, lalu kita pilih action ya. Di mouse kliknya ini kita klik hyperlink to. Terus kita klik anak panahnya, kita scroll ke bawah, slide, lalu kita pilih dia slide 2, lalu oke. Oke. Kita klik gambar yang kedua, kita pilih dia actionnya ini, ya, hyperlink to, lalu kita klik anak panahnya, kita scroll ke bawah, slide, yaitu slide 3, lalu oke. Oke. Oke, yang ketiga kita klik lagi gambarnya, lalu kita pilih actionnya ini, ya, hyperlink to. Ini juga kita klik anak panahnya, lalu kita scroll ke bawah, slide, ya, yaitu slide 4 ya, lalu oke. Oke. Yang keempat kita klik gambarnya, ya, kita pilih actionnya ini, lalu hyperlink to. Kita klik anak panahnya, kita scroll ke bawah, slide kelima, lalu oke. Oke. Oke, selanjutnya kita hyperlinkkan juga anak panah yang di sebelah kiri itu ya, paling bawah yang slide 2 itu. Kita klik slide 2 nya, kita klik anak panahnya ini, lalu kita pilih dia actionnya ini ya, dari menu insert action, lalu kita pilih dia hyperlink to. Kita pilih anak panahnya ini, lalu kita scroll ke bawah, slide 1 kita oke kan. Oke. Slide ketiga juga ya, kita klik anak panahnya ini, lalu action ya, hyperlink to. Kita klik anak panahnya, slide ya, yaitu slide 1, oke. Oke. Oke, slide 4 juga ya, anak panahnya kita pilih dia action ya, hyperlink to. Kita klik anak panahnya, kita scroll ke bawah, slide 1, oke. Oke ya, supaya ini kalau kita klik dia kembali kita ke slide 1 ya. Oke, yang berikut slide kelima ya, ini juga kita klik anak panahnya, lalu kita pilih action ya, hyperlink to. Lalu kita klik anak panahnya, slide 1, oke. Oke ya, itu untuk mengembalikan ke slide 1 ya. Oke, selanjutnya kita klik dulu slide 2 nah ini ya, kita akan menambahkan audionya ya. Audionya sudah Bapak siapkan ya. Caranya kita pilih dia menu insertnya ini, lalu di sini ada audio, kita klik dia ya, gambarnya ini, maka diarahkan kita untuk di mana yang kita simpan ya. Contoh di sini Bapak simpan di new volume D ya. Nah, di sini ada di kelas 4 gambar ini Bapak simpan di sini ya. Lalu yang pertama yaitu Srine Polisi ya. Lalu Bapak klik dia Srine Polisi ini, lalu insert. Oke, ini Bapak tempatkan, Bapak drag dia ke apa ini ya, mobil patrolnya ini. Oke, slide ketiga ya, sama, kita pilih menu insertnya ini ya, lalu kita klik audionya ini, yaitu Srine Kereta Api ya, lalu kita insert. Ini juga kita drag dia ke sini. Seperti inilah menambahkan audionya ya.
Oke, Bapak klik lagi slide 4-nya. Ya, Bapak klik menu insert. Lalu Bapak klik gambar audionya ini, pemadam kebakaran ya. Lalu insert. Ini juga kita tempatkan dia, kita drag dia ke mobil pemadam kebakarannya ini. Oke, yang kelima ya, kita pilih menu insertnya, lalu kita pilih gambar audionya ini ya, sirine ambulannya, kita klik dia sirine ambulannya ini, lalu insert. Ini juga kita tempatkan dia di mobil ambulannya ini. Oke, sekarang kita akan presentasikan ya, kita jalankan. Bisa kita pilih dia dari slideshow-nya ini ya, atau bisa kita tekan F5 dari keyboard kita ya. Contoh Bapak tekan F5 dari keyboardnya ya. Oke, inilah mau kita presentasikan ya. Kalau Bapak klik dia gambar polisinya ya, maka akan dihubungkan kita ke polisi yang ada deskripsinya ya. Bapak jalankan dia audionya ini seperti ini. Oke, Bapak kembalikan lagi, kembali kita ke slide 1. Bapak klik lagi gambar yang kedua dan dihubungkan ke masinis ya, yang ada deskripsinya sama gambar keretanya di sini. Kalau Bapak klik dia audionya ini, maka ada suara ya. Ya. Oke, yang ketiga Bapak klik gambarnya, kita juga akan diarahkan dia ke pemadam kebakaran ya. Terus Bapak klik dia audionya ini. Yang terakhir Bapak klik gambar dokternya ini ya, akan dihubungkan ke kita ke slide dokter ya, yaitu yang ada deskripsinya sama gambarnya di sini. Bapak klik lagi audionya, maka ada suaranya seperti ini. Oke, anak-anak bisa ya dipahami? Baik anak-anak, sampai di sini pertemuan kita ya. Semoga anak-anak bisa memahami ya dan bisa membuatnya. Dan semoga ini bermanfaat.